Parc Menai is a very exciting place. A number of companies here, each with their own technologies, which are very, very exciting leading edge technologies. And in fact, there are literally hundreds of jobs that could be created here or will be created here in the next few years. Mae'r prosiect byw bod yn prosiect cyffroes iawn a dim peilota fod ni yn Parc Menai hefo 4 myfyriwr a 4 busnes. Ceisio newid meddylfryd bobl ifanc rili am y cyfleoedd yma. Sa'n byd i gael ei wneud fel hyn o blaen mewn ffordd. Ysbryd o hyd i 4 myfyriwr gwyddonol a maen nhw'n fechgyn cyffroes, brwdfrydig, hwyliog. Maen nhw'r fath o personoliaeth mae'r cwmnïau yma'n chwilio mewn ffordd lle. Bod nhw'n barod i weithio ac eisiau gweithio yng Ngwynedd yn y dyfodol lle. Eben Muse. Dwi'n dod o Dyffryn Nantlla, Carmel. Dylan Hughes. Dwi'n byw yn Waun Fawr. Daniel Waite and I'm from Groeslan. Harry Hughes. Dwi'n dod o Ddinas Mawddwy sydd yn Meirionnydd.